Mui bones, estamos güei con otra entrevista de cosplay y nesti casu tamién d'organización. Tamos con uno de los organizadores de la zona de cosplay, que ye Dante, y vamos facer unes entrugues sobre Asturies y sobre Metrópoli. Lo primero de todo, Dante, queremos preguntate cómo ves el evento. Muy, muy guay, la gente muy, muy cercana, muchos cosplayers, la verdad es que genial, genial, genial. Para ser mi segunda vez aquí en Asturias, muy contento. ¿Y qué nos puedes contar un poco de les actividaes que hai rellacionaes con el cosplay, tú que tas metíu nesta zona? Sí, pues las actividades están muy completas, la verdad. Tenemos actividades como con Gilla, que tiene de un poco de cómo hacer en redes, también como cosas de fotografía, muy completas con Darka, que también va a hacer un body paint el domingo. Todos los campos, abarcan todos los campos, muy guay. ¿Cómo empezaste tú nel cosplay? Yo en verdad empecé en 2014 con ropa de casa, como casi todo el mundo seguramente, pero después lo dejé porque fue una vez y luego empecé ya fuerte en 2018 por Nier, porque me encantó, me gustó muchísimo el juego y digo, "Tengo que hacerme 9S". Y desde ahí ya pa'lante. Muy, muy guay. Pues muchísimes gracies pol to tiempu y nada, que disfrutes el evento y ya nos vemos por ahí.